Ka YouTube channel hon na ngaihkhiatsakte tengteng tungah kipahthu kon gen masa hi. Tangthubu, itna ziaka sihna gimnei thubuai suikhiakna laibu, LAPD kichi hi tuni'n a simkhiatna nei nawn le uthuai sa hi. Hiai laibu ahihleh kum 2018 kum a Valte Ginkhenpau in a ana gelh ahi a, Pumthianlal Neihguk, ahihkeileh Pu David Neihguk in a hiai laibu a suahkhiak ahi. LAPD tangthubu, gelhtu Valte Ginkhenpau, simkhetu Valte Ginkhenpau. Bung khatna, Nungak Siluang. Nitak dak 7 vel a hong gin toh kitonin, ngeina bangin, bang thuthak a om hiam chih theih utna toh ka sungkuan un tullou TV news ka en uhi. Thupuangtunu'n kizen tak leh aw chiang setsetin thuthak a kaihkhawm theih teng uh puanna hon nei a, huaite laka khat in ka lung hon khoih kha deuh pen hi. A ziak ahihleh, tuni tak lam apan khomui tan dong a ka buaipih nilouh thu khat ahih ziak ahi hi. Tu sun sepna toh kisai a mun tuamtuam ka phak kual zoh nung a, ka pisa ka tun nung sawtlou in, ka nuai a semte khat naksam dek zen a hong tai in ka pindan ah hong lut guih hi. Nak thethu kawm a salam a hon buk zoh in, Sap, District Hospital lam ah buaina om chi uh. Den mah in huai kim a galvil a om lawmte khat in mipi sosang thei ding dan a om ahi chi a, hon delh tou kin un chi ahi, hong chi somsom hi. A hong gentupa ka et chian hehpihhuai bang ka sa zezen hi. Huchi ahihleh kintakin gari hon tawl pawt unla, delh tou pah ni e leh, chi in ka dawng kik pah hi. Department in hon piak Gypsy ngou sunga tawm lut gaih in, kintakin damdawi inn lam ka naupangte toh ka delh tou pah uhi. A mun ka tun tak un mipi ana tam pen mahmah ta uhi. Bang thu om hi hiam chih leng theichian ngellou pi a, pau zoizoi leh a vang kim a kikou kongkongte ka za pah ua, huchiin ka lawmte kiangah pilvang taka gamtang a kampau dingin ka hilh lawk masa hi. Huai zoh in awl in ka gari apan ka kumkhia a, misi koihna a kikoih numei luang lum dildel khat om pen tuh ka va naih phei hi. Hiai siluang tanchin theisau deuh na om uleh hong pai unla, i houlim ding uh, chih teng ngaihlou tellou in ka gen a, huai toh kitonin siluang tuh ka en vangvang kawm hi. Mipi lungsou a pau zoizoite a zia hong om deuh tak un, ken leng Paite puandum a kikhuh huai siluang toh kisai First Information Report, FIR, ngaikhe dinga kimansa a om dingin ka lawmte ka hilh a, huai toh kitonin sihna tuak nungaknu sungkuante kapsa in ka kiangah hong pai uhi. Ka tanu neihsun uh ahi a, khopi lama laisim dinga omkhia, tua suti hong zang zual ahi, chi in a nu'n aw ling pelhpelh kawm a kap keuhkeuh in hon hilh a, ka tanu in mi siatna ding leng gen ngeilou hi a, hon hichi thahsak mawk uh zaw pona lua ka hi, chi in kap kawmkawm in hon gen hi. A bang a bang hileh hong kidek deuh phot inla, thil omdan kikum masa leng a hoih ding e maw, chi in ngetna ka bawl a, a luang tuamna puan ka hawk zual leh a sam teng khawng kawt gawp ahihmanin, tui a kithat hiam ahihkeileh tui kia chu hi peuhmah ding ei ve, ka chi lungsim hi. Ahihleh i naunu uh min bang ahia le, chi in ka dong a, a nu mah in, Jenny Hoihting ahi, chi in hon dawng kik pah hi. A min omdan apanin unau Vaiphei lamte chu hi peuhmah ei ve, ka chi lungsim a. Jenny nu pen Paite pau a siam luat manin a tanu min a hon gen ma in bel Paite mah hi ding danin ka na koihsa mawk hi. Ahihleh amah bangchidan a si ahia leh? Chi in amau ngaihdan ka dong nawn a. Huai takin papi khat in heh aw deuh mai in, a tangval pan tui laka sawn khiat ahi, hon chi phei gamgam hi. Huai mipa aw sang sim ahihmanin ka kianga ding ka seppinu bang kiguih in, a lai gelh lai bang khawl in en kha lek lawk hial hi. Ken leng huai mipa ka en phei a. Huai takin Jenny nu'n ka naupa hi, chi in hon hilh a, bangmah ka gen kei. Siluang tuamna puan hawk in sawtlou ka en thak a. Himahleh a taksa tungah liamna ma muh ding bangmah omlou in ka thei hi. Huai zoh in, ahihleh houlim sau poimoh ding a bat ziakin, thana lama na hon zuih suk uh poimoh ding dan hi ve, chih teng gen in, police station a hong pai suk dingin ka hilh hi. Pasal dang khat in kei hong naih phei a ka kiangah, Pu aw, misi tungtang kihoufelna a om masiah siluang lak louh ding ka chih uh ahi aw, chi in kamdam takin hong hilh a. Ken leng bangpi gen tuanlou in, hithei hileh tuh siluang pen postmortem bawl zoh phet chiah na inn lam uah ana pua thei le uh teh chu hoih mahmah maithei ahi, ka chi hi. A ngaihdan loupi uh gen kha ka hi ngei ding a, a lungkim mel het kei uhi. Kei bang leng pau khial leng hon boh huan mai le uh kilawm khop in tangval hon in hon um bawl uhi. Pilvan kan omlou ahi chih thei kawm in kampau ka kidek a, amau thugen tangtakin bangmah sel ka nei kei. Doctor te kiangah postmortem kintaka bawl a, Jenny sihna toh kisai ka pisa a tuni ngei a kintaka thuchian hon khak suk dingin ka hilh hi. Amau leng siluang tuh etchet din innsungah polut ua. Huchiin kei leng Jenny sungkuante toh ka gari a tateng kihen lut in ka pisa lamah ka pai suk ta uhi. Ka pai nunga thil omdan enkai a buaina om ding veng dingin ka nuai a semte mi bangzah hiam a munah ka nusia hi. Pisa ka tun suk tak un ka nuai a semte kiangah Jenny tanchin kimtak la khia a, ni thum paita apan a kithuahpih a lawmte kuakua hi uh hiam chihte a nute kiang apan dongkhe din ka hilh vek hi. A tanchin kaihkhawm theih teng a kaihkhawm nung un kei dohkan ah a lehkha teng hon tun tou uhi. Huchiin ken leng huai lehkhate ka en en a, a nute bang houlimpih zel in thu omdante awlawl in sui ka pan tou pah ngal hi. Sawt khop houlimna ka neih nung un amaute ana pai phot din ka theisak a, amaute'n tualthattu om hi dia a muanmoh tinten ziak un tualthattu mankhe teitei din hon ngen thakthak uhi. Ken bel tualthattu om taktak ahihleh taimang theilou ding ahihdante gen kawmin kuamah dan tunga thunei om theilou ahihdante khawng leng genin ka hehnem hi. Jenny nute gendan in bel a ngaihzawng pan tui laka a sawnkhiat hi ding ahi chih hi a. Himahleh huai thu thudik ahihleh hihlouh chetna ding bangmah bel pusuah thei zel lou hi. A muanmoh thu lel mai uh ahi ta dih phot hi. Nungaknou Jenny bel mi ngou leh mi zen zitzet hi a, duangching leh sam hoihtak nei ahi hi. Tutung a inn a hongpai pen Delhi a laisim dia a koihkhiat nung uh a hongpai patna ahi. A va omna lamah Suanlian kichi khat toh va kimai kha in itna kipe tuah uhi. A ki-itna tungtang uah Suanlian nu leh pate'n deihsak lou bilbel in naktakin hal uh chih Jenny nute'n gen uhi. Huaiziak khong mah a a thah hi din a muanmoh thu uh naktakin gen ua. Himahleh thuchian puaksuah ding bangmah bel nei tuan zel lou uhi. Tuni taka ka thuthak ngaihkhiat un ka thusui tamtak hon gelkhesak thak nawn ahihmanin manpha lua suak hi. Sihna gimnei thubuai suizui dia mohpuakna ka khut a hong om kha pen a lehlam tak ah lithuai bang sim mahleh ka sep ding mah leng hi thou hi ven, chi peuh in kei leh kei ka kihehnem hi. Zingchiang a leng hiai thu toh kisai suizui ding a ka vial dian ngai ding ahihna ah, tuni tak tuh lupbaih deuh ngai ding ei ve, chi a ngaihtuah kawm in ka tate uh a lupna pindan uah kha in kei leh ka zi leng ka pindan uah ka kizui lut uhi. Ka zi in lupkuan hanawt zong sang ahihmanin kei leng hanawt dingin hon sawl a, kilawp ngel loupi in ka kisa tei hi. Zan chiangin lah kei lam na hon nga ut ngeingei dia, huaiziakin na hanawt siam pah aw, kam uih dik peihlou ka hi aw, nui sim kawmin hon chi gaih a, ken leng nui veivuai kawmin a veilam tai nem ka dawtsak kauh hi. Amah bang kitawm zot kha hial a, nuih in nui konkon hi. Numeite thuneihna mun lian pen lupna tung hi ven, na thugen hon man mai ding hilou ding hia, chih toh hanawtna ah halou tat gaih thuah in hanawt ka pan hi. Na uang, chih toh tui tamlou in ka maitheh hon thuah phut a, kiguih zot in, as, ka chi man lel hi. Kimawl ut tak hinteh chi in ka thoh zek hi. Hiai dan khawng ei ve, nupa kop a omkhawm a nopna chih toh a kipahna ding chih bawl in hanawt kawmpi in ka nou hi. Sawtlou in ka man siang uhi. Ka lup tak un lupna tungah ka zi in, bang lungngai dedu na hia oi, na nasepna mun a giak dek hilou na hi aw. Huchi hah pan a zi bang phawklou zen a lungngaih luat zen ding hilou ahi, hon chi hi. Ken leng kintakin, ka nasepna mun thupi penpen mun a giak dek ka hih lam hon theilou na hi maw, chi in ka chiamnuih zui pah a, zan puan kaitou in ka zi ka kawi phei hi. A ban zaw na theisiam mai ding. Hiai tan ah bung khatna bei a, bung nihna ana ngak dingin ah i kichial ahi.